Your face is so big ไม่เป็นไรมาก Oh nice nice เพื่อนแบบ nice มากเลยโอเคทีนี้นักเรียนรู้แล้วว่า we will learn about adjective to describe something person or places เราจะใช้ adjective ในการขยายใช่ไหมลูกขยายสิ่งของต่างๆโดยการเติม er เข้าไปไหนลองนี่เลย the first one who can read this sentence ใครอ่านได้บ้างลูก Greece is warm Greece is warm Greece is warmer than France you can say France or France